Pamirsa, panglimbak pandemi COVID-19 ngawinang akéhnyané kapanggih parilaksana kaon kriminalitas. Nambakin pikobet puniki, paiketan désa adat taler sampun ngwentuk sistem keamanan sané nyarengin krama désa irika. Bendésa Adat Désa Dalung I Nyoman Widana maosang sajeroning nambakin parilaksana kaon sakadi kriminalitas ring tengahing panglimbak pandemi COVID-19, paiketan saking désa adat sampun ngwentuk sistem keamanan lingkungan utawi Siskamling malarapan kawéntenan Satgas Désa Adat Dalung sané sapisanan kaanggén ngélingang samian krama sajeroning nincapang rasa tangaripun. Tios punika saking désa adat taler nyarengang pecalang désa adat, raris saking paiketan banjar adat taler sampun nedunang pecalang banjar sané kaselehin olih Satgas Gotong Royong Désa Adat Dalung. Ring sajeroning wewidangan irika, posko keamanan lingkungan utawi posko Siskamling sampun kajangkepin antuk struktur anggota. Untuk Siskamling, keamanan lingkungan, kami sampaikan, kami sudah membuat suatu surat kepada kelian adat, kelian dinas, ketua lingkungan perumahan yang ada 19 perumahan di Desa Adat Dalung agar ikut serta dalam Siskamling, yaitu keamanan lingkungan, agar tidak terjadi gangguan keamanan di wewidangan Desa Adat Dalung. Parindikan inucap taler kabaosang olih Koordinator Kelian Banjar Adat sawewengkon Désa Adat Dalung, I Gusti Rai Ardana. Rasa waspada wiadin tangar krama mangda katincapang malih malarapan nglaksanayang ronda sawilang galah wengi ngantos semeng. Yéning pradé kapanggih, angga saking dura ngranjing ka wewidangan désa adat mangda nguningayang majeng aparat keamanan irika. Dan keamanan bisa terkendali. Kita juga sudah mengedukasi ke masyarakat supaya mewaspadai di rumah masing-masing. Apabila ada tamu yang datang malam-malam, tidak usah dilayani. Anggap saja itu sebagai orang yang tidak benar, gitu. Jadi, himbauan itu kita sudah sampaikan ke masyarakat, apabila ada orang yang tidak benar masuk ke rumah, supaya segera menginfo kepada pecalang atau kelian. Salami puniki, kahanan indik katreptian ring Désa Dalung kakantenang kondusif. Pungkuran, kaaptiang kahanan inucap sida degdeg tur lantur mamargi, yadiastun panglalah COVID-19 sampun matilar. Artaya, Bali TV.